Governu diskute sertifikasaun aeroportu Rota do Sândalo Oekusi no aeroportu Komandante em Xefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão Suai. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e analiza aprezentasaun husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manitelu, kona-ba prosesu sertifikasaun Aeroportu Internasionál Rota do Sândalo iha Oekusi no Aeroportu Internasionál Komandante em Xefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, iha Suai. Prosesu sertifikasaun ida-ne'e ho objetivu atu hametin seguransa no efisiénsia operasaun tráfegu aéreu nian iha infraestrutura aeroportuáriu sira-ne'e, hodi garante kondisaun adekuada ba operasaun regulár voo pasajeiru nian, tuir padraun internasionál husi Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál no regulamentu nasionál. Ida primeiru ne'e ba prosesu sertifikasaun aeroportu rua, aeroportu Suai ho aeroportu Oekusi. Suai ladún iha problema. Mas ida Oekusi ne'e maka lori mai aprezenta tanba ligadu ba espasu aéreu. Ya, ha'u ko'alia beibeik katak aviaun kuandu manuvra uitoan, tama ona ba ema nia espasu aéreu. Tanba ne'e maka ha'u bolu Autoridade Aviasaun Sivíl, nia mak, sira mak sei aprova, sertifika aeroportu ne'e, maibé politikamente ACTL hakarak hetan forsa polítika antes sira aprova. Tanba ne'e maka lori mai aprezenta, i Konsellu Ministru apresia no aprova prosesu ne'ebé mak la'o, i ba oin ACTL tenke aprova ona prosesu sertifikasaun. Aleinde ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun mós halo aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba ninia partisipasaun iha sorumutu Ministru ASEAN nian ne'ebé responsavel ba área dijitál ba dala neen. Reuniaun ida-ne'e nu'udar mekanizmu kooperasaun importante liuhusi ASEAN iha setór dijitál no halo tinan-tinan, ho objetivu atu define orientasoens estratéjikas, promove polítika komún sira, no mós hametin kooperasaun rejionál no internasionál iha ámbitu transformasaun dijitál no ekonomia dijitál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.